Ji, assalamu alaikum. Hás gorí onorá fúañdde de ziín niki WhatsApp group ókkol banaiye, Rohingya fuainnoré te baforé te golaiyó, baforé golai de asé, fuainnoré golai de asé. Amar to group inor modde galagali yó solodde asé báiyain. Tóile ehón ziín niki group or admin asó, onoráre fúañdde de, onorá meherbani group or admin bonibar agottún, group or modde asé dhoilla bodhoilla manúic ókkol gólibou. Te ítara asé de hoijja goríbou. Te hoijja yián sámali fare de endilla manúic ókkol group or admin bono. Yar agottún, public hoijja goríbar agottún group or admin aine galagali goródde tíkile, te hí hondilla group ba, meherbani gorí baade more ki buzó na. Ó, neli giyé de no, añí neli de no, gór bari neli félai de, ere message fúni faiccí modde ba. Toi galagalir message ekká mane to, ere ekzon de asé, ar ekzon mare félai félai, ekku neli félai. Toi híyan fúinnoré gór bari dhaka accíl, beci báiggo hóraf óiye de tinuwa. Toi gór bari zehón dhaka accíl, íba añí message sip maijjí, íba de asé ere ki goijjé, dhaka accíl, bodhong gorí fúni félaiye. Toi ekzone de asé, ar uggwá báiye de asé, mare félai, ar uggwá lura félai, group ot, WhatsApp group ot. Toi héçe de asé, íba hoódde bekkúlla ham, iín ki ham, iín de fuasá de borbad zaibói. Toi hítattú maa baf nái niki, íte ítare gainguri galagali goijjé de. Toi hínda group ot no táikko, toi tuáñr fuain cúain de borbad zaibói. Toi íkkane mobile buli hoó na, hári loi ene, áto nái to bái. Toi mobile taratari hári loi félaiye, hári loi félai ene, bodhong gorí sip mari, ekkuare remove gorí di félai dibo. Añí neli de no bái, añí neli de no, attún ere ekkán ekkán fúnte gom lage né, gal táke hín. Íbattún de asé, íba gór bari de asé, fuaindor maiye de asé, fúinne galagali dibo. Tóile de asé beci beta lage, group ottún de asé remove gorí nela félai añáre, gór bari. Toi hás gorí asóle gór bari buzí de yián loi buzílam de asóle sóiyi, fuain cúain borbad zaibói, bout báiyain asé endilla, Abdullah, Dhakar modde fuain cúain táke de message fúni faiccí to. Toi ere de asé bura galagali goré de, hín de asé fuain de fúne de, híyan olla buli beta loi zargói hoór maincé yó. De asé endilla ekkán video tulibálla hoór no bái. Toi añí de asé endilla video ekkán tuliyum, kiyólla híyan de asé añárálla beca beci luksan ór. Toi yián de asé añárattún meherbani gorí agottún de asé yián gorá forer, group or modde galagali goré de yián bon gorá forer. Endilla bout gór or modde zuan zer fuain yó bafor dháke boi ene fúnor de asé. Toi hér lurar de félar de hín de asé zuan zer fuain boi fúner. Toi mane bicinkala ói zargói, mane ki, betala ói zargói añárar somaj, somaj odde betala ói zargói WhatsApp group olla group. Toi yián de asé báfi nái, incállah video ekkán tuliyum hámaka. Toi ehón neli de no, neli de no. Ete gór bari de asé fúni ar bordac gorí no fare de báiba. Toi añí mazorot sai, añáttu fúnte gom laiggé hári, mane, gari guru sini diba. Cúndor gorí der bái, ebbe gail, hondilla gorí hoór né. E folana tor mare dosá na, tor ma, tore hoóñtte dóijje, tore hoóñtte félaiye, tor mare hoóñtte de asé, hospitalot loi giyé, ekkula háli ekkuare ai firi bekkín elot debbe, hé, gom laiggé fúni di diba. Toi de asé, amotto, de asé, fuaindor maye de asé, buz diyé diba. Toi buzonot aiccé tuñí baade. Ó, noó ki fuaindor maye hoódde, hoódde tuáñrar bóin ain, hoódde Arkanor modde félaiye, luraiye de moze, tuáñra hína ná goríba. Mane fuaindor ma hoóre buzódde, tuáñr bábi ói añáre buzádde. Toi tuáñra hín nogorí, ehón ezzonor mare ezzonor ekká dhoór, héen koiyérar guzore hane aiccé bái direct. Asóle to sóiyi, bou buzádde en to sóiyi, noó ki añárar mare zulum goijjé de moge, añárattún asé mog loi ene lara gara foitto de, ehón añára báiye báiye lara gorí fene, yián báfi no bái, ebbare guzori hane aiccé baade duniyar modde. Asóle buz kessú maiyafuainottún asé, cúkuriya, boure cúkuriya goijjí añí. Asóle tottú to bála buz asé, yá hín kene. Toi ehón fuain de asé, dure accíl bái ki bóle fuainne fúnto buli, fuainne de asé gorí añáre di félai deri hén na. Yiántun, WhatsApp group ottú loi gail hén, tarfor ar din añáre di félaito. Uore fúinne dibo, WhatsApp group ot din fúinne dibo. Te ar din, ar zone di félaito. Te fuainnottú gailottú dure tákito sai dibo, híyan de asé. E fottí zone hoór cúkuriya, incállah video ekkán banaiyum, video ekkán banaiyum, buijjó né bái? Onora dua goró né. Toi ere de asé, en no fari de, ar no accíl de, yián olla uwa, boro gori hári loi félai faijje, ar tákito buli hári loi no faitto no, buzó bái. Te hári loi motto ete group or modde sim mari remove ói giyé dibo. Tuáñr bábi eri, toi gail fúinne to, gube to guccú uthi giyé. Toi fúinne fúinne guccú uthi ene gome cúkuriya, añáttun kessú buz goillé bái, ibá buzái diri, ibá buzádde, tuáñrar, añárar maa boinor uore moge zulum goijjé de no ni hína na hoibá. Tuáñra endilla ká, endilla endilla bout kessú buzáiye bá, ebbare guzori hane aiccé bái. Añáre gór fura diye hína na hoibá. Tuáñra ezzone ezzone gala dehá gorór, ibá tuáñr bái no ni, uggwá hítar bái no ni tuñí, te ítar gat forile tuáñr gat foribó de no ni, héndilla endilla beci buzáiye bái, buijjó né? Añí incállah video ekkán banaiyum, onora sofór goró na, añí video ekkán banaiyum incállah. Te buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ehón ítarattún manúice cíkibo, ehón bolke maincé de asé ítara cíka foré de hín loi zargói ba. Te hás gorí gurúfor duara de asé, añára de asé beca beci luksan foóñsi zargói, añárar fuain fuain foijjonto de asé gurúfor galagali cíki féler, ehón keén óibo de bái? Toi zeén niki gór ekkanor modé uggúa baf ma, mane ki murubbi, toi gurúf ibár modé ziín niki edman asé híin murubbi. Toi murubbir mukóttun ze gali gurus noledde dekíle, toi fuainor mukóttun gali gurus no lolibó né? Toi baf mattú cíkka fán ói giyé dóribo gali gurus. Góror modé eçe arek sáde gurúfor bútore hítara asé, baf mattú cíkka fán ói zargói. Toi gurúf guli ene asé gali gurus cíkane faida asé né? Toi meherbani gorí onora mana gorí de añí, ó manúic gún edman bono ziín niki koumoré buzá fare de héçe bútore héndilla layek manúic ókkol onora asé gurúfor modé edman boniba buli añí acá ummid gorí. Toi añí de asé beci lamba gorí hotá hoitó no sair, onora uddúr modé buzí faijjó buli acá gorí. Hás gorí ar mottó hoidde, ó bái engine gurúfor edman bono, ze bái enginere galagali goríbo maincé, galagali foijjonto cói fare de héndilla bái en de asé gurúfor edman bono, meherbani gorí. Onora asé guccála manúic edman bonile galagali goille, héçe de asé gura fuain táke, de asé mesej fúnar somot de ma bafor muúntu de asé fuain táke, ítara gali gurus cíke dóro no báiyain. Tuáñra zodi koume de asé faida faibo, cíki faribó, bolke de asé aró luksan ói zargói de héndilla de házar dua. Gura gara fuain de fúner, ítara cíki féler. Toi hás gorí ó báiyain, ar zodi niki ma boin no táke gurúfor modé, ehón onora dekór. Toi de asé mar muúntu zerfua fúner, zerfuar muúntu maiya fúner, yían de asé añára no báfi ene de asé. Héndilla gurúf ókkolor modé hóraf hóraf estemal gorí de ítararé huá zadde. Onora asé gurúfor modé hóraf estemal goríbar agottún de asé, hóraf hotá ókkol hoibar agottún de asé ekkána gorí báfiba de. Ó, añí e hotágan hoi félir falla, e hotágan to zindigi bór tái zaiboi. Yián to hono no lamibo, ar hono ki de asé añáre ducmoni goille hotá yián to lamai dibo. Añí endilla hóraf hotá de asé no lolai. Ar de asé óito fare bái híba fúnibo de híbar dháke de asé endilla maiyafuain tákibo hítar, hítar bou tákibo, hítar bou de asé añáre hóraf hobo falla, maincé ki añáre gom hobo naki hóraf hobo, yián de asé báfiba. Toi kiyólla ehón de asé añárattún sobse de asé, zeén niki hodún maiyafuain foijjonto buzí ene de asé aijja de asé, hotodilla onoráre gairot ókkol dedde dehór, añárar maa boinonor zulumor hotá onorá fora felaiyó. Toi hás gorí de asé hín fora felai de asé ehón ar hodún loi dura duri gorór, ar hodún hoilé mane ki báiye báiye de asé, ezzonore ezzone de asé cinku gorór, apren sen gorór, challenge gorór. Tóile hín to añárattú hono challenge goríbar báiye báiye to no. Tóile añárattú challenge gorá foredde hoçé, gorídde hon hoçé. Toi maiyafuain foijjonto hín loi añáráre buz ókkol dedde híyan de asé, añára de asé buzí no farir, añára endilla ká bekuf táki. Tóile hás gorí ó edman ókkol asó de bái, ennor huá zadde, mor báiyain, onorá cúndor gorí solaile solo né, no solaile cúndor gorí de asé gurúfor modé maincóre ed gorí aine de asé, beijjoti ókkol no goré no, meherbani gorí. Eçe murubbi ókkol táke, zeén niki murubbi ókkol bidecót giyé, nizor fuain loi ene ekkán hotá hobolla ai. Toi endilla mobáil uggúa loi mori bole ene asé gurúfor modé ed gorí de. Toi gurúfor modé ed gorí de manúic íba nomás foré de manúic, gali gurus sói no fare de héndilla hodún manúic beci asé añárar zator bútore, alhamdulillah. Toi manúic hínor muúntu zodi tuáñra galagali gorí de dekíle, tuáñttún héndilla baf asé de no ni? Toi tuáñr bafor muúntu tuñí galagali goró goi na. Toi areggúa manúicoré kiyá tuñí gurúfor modé ed gorí galagali goittá? Añár hotá hoiddé iín tuáñrattú hóraf lagibo, meherbani gorí tuáñra de asé bála gorí thénna matá loi ene tuáñra buzí saiba, añí hoiddé iín ki hóraf kissú óiye. Toi tuáñr bafor muúntu tuñí galagali gorí faribá to. Toi ar uggúa báiyor baf óile nizor baf no niba. Toi ar uggúa báiyor baforé galagali gorón mani nizor baforé galagali goijjé fán. Ar uggúa báiyor maaré galagali gorón mani nizor maaré galagali goijjé fán. Ítar dilla maa añáttun asé de no ni? Ítar dilla baf añáttun asé de no ni? Endilla buzí ene añára ar dilla ká buzí ro báiyain. Gali gurusor modé de asé beci beci luksan no ni? Ze neki zuban Allaye diyé, hé zubanor modé de asé añára de asé ki goijjum de? Allar ham ókkol, Allar lai de asé endilla dua durus ókkol, nomás ókkol foribálla faf zuban di híyanor modé de asé añára no faf hotá ókkol hoóidde dekíle, tóile añáráre no dóribo no bái. Meherbani gorí onorá de asé muúntu na híndilla ainda de asé híndilla no goríba buli acá gorír. Toi utarar fua de ar mottó gurúfor edman ziín asó báiyain, onorá de asé cúndor gorí gurúf sola faille solo né. Endilla gali gurus solodde thaimor modé onoráttu taratur aiyé né. Ítararé buzá foribó, ó báiyain, iín gom no, añárar ham iín no, añárar ham de asé beci age, añárattú hín goríbar zorurot de báiyain. Añára ehón gorír ki, híndilla gorí thanna matá loi buzá fare de, híndilla híndilla báiyain de asé edman bono, guccála báiyain de asé edman no boinno. Ehón pablike honó ekkán goríbar agottún de asé edman ókkole bom bom galagali gorí fele de, híndilla gurúf añára beci dekkí. Hétolla buli aijjar message annan asé, sirif gurúf, WhatsApp gurúf asé de, e WhatsApp gurúfor báiyain de asé ziín niki discussion ókkol goródde báiyain asó, onorá asé sóiyi salamot gorí goró, sóafor niyote goró, Te Allar hañsé sóab faiba tuáñra. Te sóabor niyote goródde zodi se endilla gari gura solodde tákile beca beci guná óibo. Hás gorí arekkán hoó de beci beci maiyafuainor lenda fona video ókkol gurufór mazé solodde asé. Ó bái, yián lenda fona boin híbar foto, video, tottún uggúa asé nilla boin. Toi híbar hín no diya na, nizor boinor gín diya na. Tóile nizor boinor gín zendilla, híbar hín héndilla, nizor bour gín zendilla, ar zonor gín héndilla, nizor maar gín zendilla, ar uggúa maar gín héndilla, héndilla buzí onora asé, onora soliba buli acá gorír. Onora hon añí gal diddo no, meherbani gorí zine hor ketta ham ín gorór. E báin hínolla buli message ennan. Tóile báin beci lamba óigiyoi, añí de asé lamba hoito no sair, añí de asé fúrai di félir, añáttu zodi golti ódde tákile onora maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.